Hi everyone, welcome back to my channel. After really long number of days, today I present a poem describing rains and the environment when it is raining. Today, though it is December 10th, it's raining here outside, and I present you this poem. Initially, I'll explain it in English and then I'll explain it in Kannada. For the literature, to read this poem, please scroll in the comments section. Poem is like this. ಘನಾಭಿಷಿಕ್ತ ಭೂತಲೆ ಶಿಖಂಡಿ ವೃಂದ ನರ್ತನಂ ಘನಾಂಧಕಾರ ಸಮ್ಮುಖೆ ಸವರ್ಷ ಕೀಟ ಗಾಯನಂ ಅನಲ್ಪ ಶೀತ ಮಾರುತ ಪ್ರವಾಹ ದೃಶ್ಯತೆ ಸದಾ ವನೇ ಮೃಗಂ ಪ್ರಧಾವತೋಚ್ಚ ತಾಲ ವೃಕ್ಷ ಸಂಕುಲೆ. So this poem is written in a meter called Pramaanika or Panchachamara. So every alternative letter is Laghu, every alternative letter is Guru. So it is Laghu, Guru, Laghu, Guru. So that's the flow. And some of the very famous poems in this meter are Mudakaratta Modakam or Shivatandava Stotra, all of them. Now, let me explain the meaning of this. Ghanabhishikta bhutale. Bhutala is earth. Ghana abhishikta. Ghana means clouds. So, on earth, clouds are raining. And in that, Shikhandi Vrinda Nartanam. Shikhanda means peacocks. A group of peacocks are dancing on the earth which has clouds. And then you can also hear Savarsha Kita Gayanam. Ghanandhakara Sammukhe Savarsha Kita Gayanam. In dark forest with rain, insects are also singing. On top of it, Analpa Shita Maruta Pravaha. So a breeze of air which is heavy. It is not a very light air, it's a heavy air, heavy breeze of cold air is also blowing around. And with all of this, Vane Mragam Pradhavato. Animals in forest, they actually running towards the archer to get towards, so that they could be protected from drenching. Let me explain this in Kannada. ಈ ಪದ್ಯವನ್ನು ಪ್ರಮಾಣಿಕ ಅನ್ನೋ ಒಂದು ವೃತ್ತದಲ್ಲಿ ಬರೆದಿದ್ದೀನಿ. ಪ್ರಮಾಣಿಕ ವೃತ್ತದ ಬಹು ಪ್ರಖ್ಯಾತ ಪದ್ಯಗಳಂದರೆ ಮುದಾಕರಾತ್ತ ಮೋದಕಂ ಹಾಗೂ ಶಿವ ತಾಂಡವ ಸ್ತೋತ್ರ ಅಂತ ಏನು ಹೇಳ್ತೀವಿ ಅದು. ಇದರ ನಡೆ ಹೇಗೆ ಅಂದರೆ ಲಘು ಗುರು ಲಘು ಗುರು ಲಘು ಗುರು, ಈ ರೀತಿ 16 ಅಕ್ಷರಗಳು ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಸಾಲಿನಲ್ಲಿ. ಇಂತಹ 4 ಸಾಲುಗಳು ಅಂದರೆ 64 ಅಕ್ಷರಗಳ ಪದ್ಯವಾಗತ್ತೆ ಇದು. ಈ ಪದ್ಯದ ಅರ್ಥ ಏನಂದರೆ, ಘನಾಭಿಷಿಕ್ತ ಭೂತಲೆ, ಮೋಡಗಳಿಂದ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡುತ್ತಿರುವ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಅಂದರೆ ತುಂಬ ಮೋಡಗಳು ಕಿಕ್ಕಿರಿದು ಇರುವಂತಹ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಶಿಖಂಡಿ ವೃಂದ ನರ್ತನಂ, ನವಿಲುಗಳ ಗುಂಪು ನರ್ತನ ಮಾಡ್ತಿದೆ, ನೃತ್ಯ ಮಾಡ್ತಿದೆ. ಮೋಡ ನೋಡಿ ನವಿಲು ನೃತ್ಯ ಮಾಡೋದು, ಈ ಕಲ್ಪನೆ. ಆನಂತರ ಘನಾಂಧಕಾರ ಸಮ್ಮುಖೆ ಸವರ್ಷ ಕೀಟ ಗಾಯನಂ, ತುಂಬ ಗಾಢವಾದ ಕತ್ತಲಿನಲ್ಲಿ ಮಳೆಯ ಜೊತೆ ಕೀಟಗಳು ಕೂಡ ಕೂಗ್ತಾ ಇದ್ದಾವೆ. ಅದು ಹಾಡು ಹೇಳೋ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಕೇಳಿ ಬರುತ್ತೆ. ಮಲೆನಾಡಿನಲ್ಲಿ ನಾವು ಬೀರಬಿಕ್ಕಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಸಂಜೆ ಆಗ್ತಿದ್ದ ಹಾಗೆ, ಕತ್ತಲಾಗ್ತಿದ್ದ ಹಾಗೆ ವಿಪರೀತವಾಗಿ ಕೂಗ್ತಾವೆ ಅವು. ಆ ಕಲ್ಪನೆಯನ್ನು ಇಟ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ. ಅನಲ್ಪ ಶೀತ ಮಾರುತ ಪ್ರವಾಹ ದೃಶ್ಯತೆ ಸದಾ, ಅತಿಯಾದ ಗಾಳಿಯ ಪ್ರವಾಹ ಕೂಡ ಬೀಸ್ತಾ ಇದೆ. ಅದು ತಣ್ಣಗಿನ ಗಾಳಿ, ತುಂಬ ಚಳಿಯ ವಾತಾವರಣ. ವನೇ ಮೃಗಂ ಪ್ರಧಾವತೋಚ್ಚ ತಾಲವೃಕ್ಷ ಸಂಕುಲೆ, ಉನ್ನತವಾದ ಮರಗಳ ತೋಪಿನ ಅಡಿಗೆ
ಕಾಡಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಾಣಿಗಳು ಓಡ್ತಾ ಇದ್ದಾವೆ ಅಂದರೆ ಮಳೆ ಬೀಳದೆ ಇರಲಿ, ತಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಒದ್ದೆ ಆಗದೆ ಇರಲಿ ಅನ್ನುವ ಅರ್ಥದಲ್ಲಿ. ಈ ಪದ್ಯದಲ್ಲಿ ಇನ್ನೊಂದು ಚಿಕ್ಕ ವಿಶೇಷತೆ ಅಂದರೆ ದ್ವಿತೀಯಾಕ್ಷರ ಪ್ರಾಸವನ್ನು ಸಹ ಮಾಡಲು ಆಗಿದೆ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು.